오늘 함께 나눌 은혜의 말씀은 갈라디아서 1장 1절로 9절의 말씀입니다. И у нас сегодня слово благодати, Галатам 1 глава, стихи с 1 по 9. 갈라디아서 1장 1절로 9절의 말씀. Послание Галатам апостола Павла, 1 глава, стихи с 1 по 9. 우리 앞에 슬라이드 보고 함께 천천히 함께 읽겠습니다. Будем читать вместе по слайдам. Павел апостол, избранный не человеками и не через человека, но Иисусом Христом и Богом Отцом, воскресившим Его из мертвых, и все находящиеся со мною братья, церквам галатийским, благодать вам и мир от Бога Отца и Господа нашего Иисуса Христа, который отдал Себя Самого за грехи наши, чтобы избавить нас от настоящего лукавого века по воле Бога и Отца нашего. Ему слава во веки веков. Аминь. Удивляюсь, что вы от призвавшего вас благодатью Христовою так скоро переходите к иному благовествованию, которое, впрочем, не иное, а только есть люди, смущающие вас и желающие превратить в благовествование Христова. Но если бы даже мы или ангел с неба стал благовествовать вам не то, что мы благовествовали вам, да будет анафема. Как прежде мы сказали, так и теперь еще говорю. Кто благовествует вам не то, что вы приняли, да будет анафема. Аминь. 오늘 말씀을 통해서 참된 신앙생활이라는 제목으로 함께 오늘 나누겠습니다. Я поделюсь благодатью на тему «Жизнь истинной веры». 많은 성도들 혹은 교회 다니는 사람들이 자신은 참된 신앙생활 한다라고 생각합니다. Многие верующие или прихожане, которые ходят в церковь, они думают, что они ведут жизнь истинной веры. 그러나 그 삶을 자세히 살펴보면 Но если посмотреть внимательно жизнь каждого из них, 나도 모르는 사이에 이렇게 종교 생활을 할 때가 있습니다. часто бывает, что я сам того не подозревая, веду религиозную жизнь. 여러분 참된 생활과 종교 생활은 매우 다른 것입니다. На самом деле, братья и сестры, жизнь истинной веры и религиозная жизнь очень сильно отличаются. 이 종교 생활이라고 하는 것은 Религиозная жизнь. 자신의 노력과 어떤 형식과 규례와 이 의식들 따라가는 것입니다. Это жизнь, которая поступает по своим стараниям, то есть соблюдает какие-то обряды, формальности, постановления. 어떤 의미에서 보면 자신의 기준을 따라 살아가는 것입니다. То есть жизнь, которая поступает по своим собственным стандартам. 내가 이렇게 살면 Вот если я буду так жить, 이렇게 살면 복을 받을 거야. значит, я получу благословение. 이렇게 살면 잘 될 거야. Я буду так жить, и у меня будет все хорошо. 이렇게 살면 마음의 행복을 얻을 수 있을 거야. Если я буду так жить, тогда я буду по-настоящему счастлив в своем сердце. 뭔가 자신의 행위를 통하여 이루려고 하는 그런 의식이 바로 종교 생활이라는 То 것입니다. есть, когда человек пытается своими делами чего-то добиться, это называется религиозной жизнью. 그것을 통해서 구원을 얻고 마음의 평안을 얻고 위안을 얻으려고 하는 것입니다. Они пытаются через это добиться успеха, получить спасение, обрести душевный покой. 그러나 참된 신앙생활은 무엇인가? Но в чем тогда состоит же вообще жизнь истинной веры? 그것은 살아계신 하나님을 만나는 것입니다. Это иметь встречу с живым Богом. 그리고 하나님과의 관계를 올바로 회복하는 것입니다. Иметь правильное восстановление отношений с Богом. 그래서 하나님께서 우리의 영적인 아버지가 되시고 Чтобы Бог стал нашим духовным отцом. 우리는 하나님의 자녀로서 А мы, как дети Божьи, 하나님께서 이루시는 것들을 누리는 것입니다. жили, наслаждаясь тем, что Бог для нас совершил. 그 누림은 바로 예수 그리스도와 우리 안에 계신 성령을 통해서 이루어져 가는 것입니다. Это наслаждение совершается в нас благодаря Иисусу Христу и Святому Духу, пребывающему внутри нас. 그러므로 참된 신앙이라는 것은 Поэтому истинная вера 내 안에 계신 그리스도께서 – это то, что Христос, пребывающий внутри меня, 나를 다스리시고 управляет мной, 우리를 이끌어 가시고 ведет нас 말씀을 따라 승리하는 삶을 살아가는 것. и помогает нам жить по Слову, побеждающей жизнью. 그 중심에 내가 있지 아니하고 То есть центр всего этого не я. 그리스도와 성령께서 이루어 가시는 것. Это Христос и Святой Дух, которые все это совершают. 그것이 참된 신앙생활이라는 것입니다. Это по-настоящему истинная жизнь веры. 여러분, 하나님께서 오늘 저와 여러분들 예배 가운데로 불러주셨습니다. Бог призвал сегодня меня и вас на богослужение. 이것은 저와 여러분 내가 원하는 것이 아니라 Это не потому, что я этого захотел, 주님이 원하셔서 но этого захотел Господь. 주님이 여러분의 마음 가운데 은혜와 감동을 주셔서 Господь дал благодать и вдохновение в ваши сердца. 오늘 이 자리에 기쁨으로 예배하러 온 줄 믿습니다. Поэтому я верю, что вы радостно пришли на это место, чтобы поклоняться 여러분, Господу. 우리의 신앙생활은 Наша жизнь веры 우리 마음에 우리 영 안에 계신 그리스도께서 우리 삶을 이끌어 가시는 в 것입니다. том, что Христос, пребывающий в нашем духе, ведет нашу жизнь. 내가 무엇을 하든지 간에 И что бы я ни делал, 주님을 위한 삶이 되어야 된다는 것입니다. необходимо жить ради Господа. 그러면 왜
참된 신앙이 중요합니까? Почему так важна тогда жизнь истинной веры? 참된 신앙생활의 구체적인 의미는 무엇이겠습니까? Что вообще означает жизнь истинной веры конкретным образом? 오늘 말씀을 통해서 그것을 살펴보겠습니다. Рассмотрим с вами через Слово Божье. 참된 생활의 첫 번째 출발은 Вообще отправная точка жизни истинной веры 첫 번째로 하나님께서 저와 여러분들을 구원하셨다는 – это 것. то, что Бог спас и меня, и вас. 오늘 갈라디아서 1장 1절로 9절의 말씀을 읽었습니다. Сегодня мы читали Галатам 1 главу стихи с 1 по 9. 특별히 4절 말씀 보면 В стихе 4 4절 말씀을 함께 мы 읽겠습니다. прочитаем 4 стих. «Который отдал себя самого за грехи наши, чтобы избавить нас от настоящего лукавого века, по воле Бога и Отца нашего». Аминь. 참된 신앙생활은 Вообще жизнь истинной веры 그리스도께서 저와 여러분들을 구원하셨다는 것을 믿는 것입니다. – это верить в то, что Христос спас нас. 그리고 그 은혜에 감사한 삶을 살아가는 것입니다. И жить благодарностью вот за эту благодать. 오늘 4절에 보면 Стих 4 сегодня. 이 약한 세대에서 저와 여러분들을 건져내셨다고 이야기합니다. Чтобы избавить нас от настоящего лукавого века. 예수님께서 저와 여러분을 위하여 죽으신 목적은 분명합니다. То есть есть определенная цель, с которой Иисус умер за меня и за вас. 여기 보면 자기의 몸을 주셨다라고 이야기합니다. Здесь написано «отдал свое тело». 그것은 우리의 죄를 대신 용서하기 위해 짊어졌다고 Для 말씀하십니다. того, чтобы дать прощение наших грехов, Он это взял на себя. 이 약한 세대에서 우리를 건지셨다. Избавил от этого лукавого века. 이 약한 세대는 적어도 세 가지의 영역이 있습니다. И лукавый век имеет хотя бы в себе 3 элемента. 그것은 죄와 Это грех, 이 세상과 этот мир 이 마귀라고 하는 이 영역입니다. и дьявол. 여러분 모든 인간은 이 죄 가운데 태어났습니다. Все люди рождаются посреди греха. 이 죄는 우리의 힘과 능력, 우리의 힘으로 노력으로 용서받을 수 있는 것이 아니라는 것입니다. За грехи мы не можем получить прощение своими трудами или своим желанием. 오직 그 아들 예수 그리스도를 믿음으로 Но 말미암아 только вера в Его Сына Иисуса Христа. 우리가 하나님의 자녀로서 의롭게 되는 것입니다. Мы, как дети Божьи, имеем оправдание. 이것이 복음의 출발이고 은혜의 출발인 것입니다. Это начало Евангелия, это начало благодати. 그리고 이 세상은 Этот мир 이 죄라고 하는 것이 가득 채워져서 полон греха. 어떤 죄가 가득한 어떤 문화들이 있습니다. 문화, И там 세상의 есть 문화들. культура, которая полна этого греха. 그 안에는 종교적 의식도 포함됩니다. Туда же относятся религиозные ритуалы. 사람들은 진정한 구원과 마음의 평안을 얻기 위해서 종교를 갖습니다. Чтобы обрести истинное спасение, покой в сердце, люди начинают верить в какую-то религию. 세상에 다양한 종교들이 있습니다. В миру есть разные религии. 어떤 노력을 강조합니다. И там есть какие-то труды. 사람이 어떤 착한 일을 행하고 Я буду совершать какие-то добрые дела. 그 다음에 신을 찾아서 기도하고 Я пойду к этому Богу, я буду Ему 어떤 молиться. 형식적인 삶을 통해서 И через какие-то формальности в жизни 사람들은 마음의 위로와 평안을 가지려고 합니다. я хочу в сердце обрести покой и утешение. 그러나 그 노력으로 인간의 마음에 평안을 가져다 줄 수 없습니다. Но этими стараниями невозможно обрести по-настоящему душевный покой. 열심히 노력하면 점점 더 허무함이 다가옵니다. Чем больше стараешься, тем больше пустота тебя 이 одолевает. 근본적인 죄의식과 그런 세상을 향한 그런 마음들은 И тот корень, который есть внутри нас, то есть какая-то пустота и грех этого мира, 오직 그리스도만이 해결할 수 있습니다. может решить только лишь один 네. Христос. 그리스도만이 우리의 구원이 되시고 Только Христос – это наше 그분이 спасение. 우리의 기쁨이 되시고 Он наша 우리의 радость. 부활과 능력이 되시기 때문에 Он наше воскресение и наша сила. 우리는 그리스도 안에서만이 온전한 회복을 누리게 된다는 것입니다. Поэтому только во Христе мы наслаждаемся истинным удовлетворением. 예수님 당시에도 바리새인과 서기관과 율법사들은 하나님을 잘 섬긴다라고 생각했던 사람들이었습니다. Во времена Иисуса фарисеи, книжники, законники также думали, что они хорошо Богу служат. 그들은 열심히 기도했고 Они усердно 열심히 молились, 금식했고 усердно постились, 사람들을 구제했고 занимались благотворительностью. 어떤 세상적인 기준을 보면 Если говорить с позиции мирских стандартов, 그들은 참으로 도덕적인 사람이었습니다. это были по-настоящему такие нравственные люди. 율법도 잘 지켰습니다. Хорошо соблюдали закон. 그러나 예수님은 그들 향하여 이렇게 Но 말씀하셨습니다. именно к ним обращаясь, Иисус говорит: 너희들은 독사의 자식들이다. вы по рождению ехиднины, 회를 칠한 무덤과 같다. вы гробы окрашенные. 겉으로 보기에는 좋은 모습을 하고 있지만 Внешне вы имеете такой хороший образ, 너의 그 근본적인 마음은 다 썩어 있다는 것입니다. но корень ваш, то есть ваше сердце, это гнилое сердце. 거기에는 생명이 없다는 것입니다. У вас нет жизни, 진정한 마음의 평안이 없다는 у 것입니다. вас нет по-настоящему душевного покоя. 여러분 그리스도를 만나지 아니하면
아니하면, Если нет встречи со Христом, 그리스도의 은혜로 충만하지 아니하면 если благодатью Христа мы не преисполнены, 그것은 여전히 메마르고 생명이 없는 그런 삶과 같다는 것입니다. тогда по-прежнему это жизнь, которая просто пересохла и не имеет в себе жизненной силы. 예수님은 이렇게 말씀하셨습니다. Иисус сказал так: 수고하고 무거운 짐자들아 다 나에게로 오라. «Придите ко мне все труждающиеся, 내가 обремененные, 너희에게 참된 쉼, 안식을 주겠다라고 말씀하셨습니다. я успокою вас, дам по-настоящему покой». 사람들이 종교 생활하는 이유는 무엇입니까? Почему люди ведут религиозную жизнь? 마음의 평안을 얻으려고 하는 것입니다. Чтобы в сердце обрести покой, 잘 되려고 하는 것입니다. чтобы все было хорошо, 인생에서 성공하고 чтобы в жизни был успех, 자식들이 복을 받고 чтобы мои дети получили 모든 것에 잘 되는 благословение, 것을 꿈꿉니다. чтобы было преуспевание во всех делах. 하나님을 믿지 않는 예수를 믿지 않는 사람들도 И те, которые не верят во Христа, 그 모르는 신을 향하여 기도하고 절제된 삶을 살아갑니다. молятся неведомому Богу и имеют какое-то воздержание. 그건 자기가 이루려고 하는 것이죠. И они стараются своими 우리 силами. 기독교의 근본적인 삶의 모습은 어떠한 Но 모습이냐면 каков корень вообще христианской жизни? 우리의 노력이 아니라 Это не наше старание, 하나님이 저와 여러분에게 은혜로 주신다는 것. но то, что Бог дает нам все по своей Божьей благодати. 다만 믿기만 하면 Нам нужно просто что? Поверить. 그 아들 예수를 믿고 Поверить в Его Сына, 우리의 구원자가 되시고 что Он наш 우리의 Спаситель, 능력이 되시고 что Он наша сила, 우리의 소망이 되신 что Он 것을 наша надежда. 다만 믿으면 Нужно просто в это верить. 하나님께서 그 믿음을 통하여 И тогда через эту веру 우리에게 그 모든 은혜를 허락해 주신다는 것입니다. Бог позволяет иметь нам всю свою благодать. 아멘. 아멘. 우리는 예수를 믿는 사람들입니다. Мы люди, которые верят в Иисуса. 그 믿음이 저와 여러분들을 구원하셨다는 И 것입니다. эта вера спасла нас с вами. 그 믿음이 저와 여러분을 악한 세대에서 건지셨고 Эта вера избавила нас от этого лукавого века. 하나님의 자녀가 되게 하셨다는 것입니다. И эта вера нас сделала Божьими 그리고 детьми. 하나님은 오늘도 저와 여러분들에게 И поэтому и сегодня 놀라운 생명과 사랑으로 이렇게 공급하십니다. Бог снабжает нас своей удивительной жизнью и своей удивительной любовью. 여러분, 우리는 이 땅을 살아가면서 Поэтому, живя на этой земле, 항상 고민하고 갈등합니다. мы всегда сами ломаем голову и мучаемся, 왜 마음에 평안이 없기 때문에, потому что в сердце нет покоя, 문제와 고통 가운데 있기 때문에 потому что нас одолевают проблемы и 늘 страдания. 마음이 불안하다는 것입니다. Всегда в сердце есть тревога. 정말 하나님 살아계신가? По-настоящему ли Бог 항상 живой? 믿음이 흔들린다는 То есть 것입니다. наша вера постоянно колеблется. 그러나 중요한 것은 무엇이냐면 Но что важно? 저와 여러분들이 하나님 믿는다는 것은 То, что мы верим в Бога, 모든 것을 이렇게 맡긴다는 것입니다. означает, что мы во всем Ему доверяем. 내가 문제가 있어도, Пусть у меня проблемы, 내가 아프고 힘들어도, пусть мне тяжело, 내 인생 가운데 여러 가지 문제와 어려움들이 많이 있을지라도 пусть много проблем и трудностей в моей жизни, 이렇게 기도하는 것입니다. но я молюсь при этом так. 하나님, 나의 힘으로 할 수 없습니다. Бог, я не могу своими 그러나 하나님은 силами, 살아계시고 но Ты живой Бог, 하나님 나의 아버지가 и 되시고 Ты стал моим 하나님 отцом, 나의 능력이 되시고 Ты стал моей 하나님 силой, 나의 생명이 되시기 Ты 때문에 стал моей жизнью. 아버지께 모든 것을 맡깁니다. Поэтому, Отец, я Тебе во всем доверяю. 아멘. 이것은 구원받은 저와 여러분들이 누리는 은혜라는 것입니다. Это благодать, которой наслаждаемся мы, спасенные люди. 모든 것을 아버지께 맡길 수 있다는 것입니다. Отец, я могу во всем Тебе довериться. 주님께서 그런 의미로 말씀하신 И в 것입니다. таком смысле Господь говорит нам: 수고하고 무거운 짐자들 다 나에게 오라. придите ко мне все труждающиеся, 내가 обремененные. 너희 인생의 모든 짐을 짊어주겠다. Я возьму все бремена вашей жизни на себя. 그러나 우리 사람들은 잘 맡기지 못하죠. Но обычно люди не могут Богу так хорошо доверяться. 왜? 우리는 자기 자신을 믿는 그러한 습관들이 있어요. Потому что мы имеем такую привычку, которая называется «я верю в самого себя». 누구를 잘 못 믿죠. Я не могу другим верить. 그러다 보니까 신앙생활 할 때도 И также в жизни веры. 대부분 자기 자신의 기준이 되어 중심이 될 때가 참 많이 있습니다. Очень часто я сам стандарт, и я сам стержень всего. 항상 올바르고 올바르지 않는 것을 Правильно это или неправильно? 자기의 기준을 따라 판단하게 돼요. Я об этом сужу с позиции своих 그러나 стандартов. 진정한 신앙생활은 Но истинная жизнь веры 주님께 물어보는 중. – это спросить у Господа: 주님, 이것을 Господь. 어떻게 해결해야 되겠습니까? как мне это все решить? 그럼 어떤 사람이 나에게 좀 잘못을 해도 Кто-то передо мной провинился, 주님께 그것을 맡기면 но это доверьте в руки Господа. 주님 때론 그렇게 말씀하실 것입니다. И тогда Господь, возможно, скажет: 용서해라, прости его, 이해해라. пойми его. 그러면서 우리의 마음이 좀 더 평화롭고 넉넉해질 수 있다는 것입니다. Тогда сердце у нас становится такое более обширное и великодушное. 여러분, 하나님께서 저와 여러분들을
구원해 주셨다는 것은 То, что Бог спас меня и вас, 우리의 모든 죄를 용서해 주셨다는 것입니다. означает, что Он простил нам все наши грехи. 그런 은혜가 충만한 사람들은 Люди, которые полны вот такой благодати, 아버지께서 날 용서하신 것처럼 они говорят, как Отец меня простил, 저와 여러분들도 다른 사람을 용서할 수 있고 так я прощаю другого 좀 더 человека. 사랑으로 품을 수 있고 Могу принять его с 좀 любовью. 더 그들 가운데 하나님의 사랑을 전달할 수 있을 И 것입니다. могу им передавать еще больше Божьей любви. 중요한 것은 이것은 내 노력이나 내 힘으로 되는 것이 아니라 Что важно, это не получается моими трудами, моим 그 старанием. 구원의 은혜가 우리의 삶을 통해 흘러가야 된다는 Но в 것입니다. моей жизни должна течь вот такая благодать спасения. 그러므로 우리는 이렇게 기도할 수 있습니다. И тогда мы можем молиться. 아버지께 모든 것을 맡깁니다. Отец, я во всем тебе доверяю. 하나님 도와주시옵소서. Бог, помоги мне. 나의 힘으로 할 수 없습니다. Я не могу своими силами. 주여 저를 도와주시옵소서. Господь, помоги мне. 이것이 구원받은 사람들의 은혜요 축복이라는 것입니다. Это благодать и благословение для тех, кто получил спасение. 두 번째로는 Во-вторых, 참된 신앙생활은 вообще жизнь истинной веры. 그리스도께서 저와 여러분 안에 함께 거하시고 살고 계심을 고백하는 것입니다. Это исповедание того, что Христос живет и пребывает внутри меня. 여러분 하나님이 저와 여러분을 기뻐하십니다. Бог радуется мне и вам. 왜 А 기뻐하십니까? почему радуется? 그 아들 그리스도의 생명이 저와 여러분들 안에 있기 때문입니다. Потому что в нас есть жизнь Его Сына Иисуса Христа. 여러분들은 여러분의 자녀를 보면 Когда вы видите ваших детей, 특별히 아이들이 이렇게 잠을 잘 때 особенно когда они спят, 그 보기만 해도 얼마나 행복하십니까? такие ангелочки, мы такие счастливы, когда смотрим на них. 다 그런 경험이 있으시죠? Я думаю, что все переживали подобное. 아이들이 이렇게 자고 있는 모습 보면 Ребенок спит, 천사 같아, 천사. такой ангелочек. 깨어 있으면 좀 말썽 부리지만 Проснулся, конечно, уже немножко головная боль у нас. 막 이렇게 속도 썩이지만 Начинает нас 이렇게 расстраивать. 자는 모습 보면 Но когда он спит, 참 이렇게 사랑스러워요. мы так любим его. 왜 А 그렇습니까? почему? 그 엄마 아빠의 DNA, 그 생명이 있기 때문에 그 안에. Потому что в нем ДНК, жизнь родителей. 뭐 가끔가다 저는 그런 생각을 해요. Но подчас я думаю так. 내가 이 땅에 와서 이 세상에 와서 제일 잘한 것이 있다면, Я пришел в этот мир, если я могу в этом мире делать что-то лучше всех, 제일 성공한 것이 있다면 если я вообще добился успеха больше всех других в чем-то здесь, 아들 둘을 낳은 것이다. тогда это то, что я родил на земле двух сыновей. 이게 가장 큰 행복을 주는 거예요. Вот это дает мне самое великое 뭐 그 счастье. 아이들이 나중에 뭐 어떤 삶을 살아갈지 모르지만 Какие-нибудь дальше, конечно, я не знаю. 내가 하나님의 사랑 안에서 이렇게 열매를 맺는 것이다. Но в жизни Божьей я принес вот такие плоды. 이것이 우리 안에 있는 기쁨입니다. Это радость, которая пребывает внутри нас. 엄마 아빠의 그 생명을 닮은 생명력을 이어받은 자식이 있다는 것입니다. Потому что есть дети, которые имеют продолжение жизни отца и матери. 하나님이 저 여러분들 보실 때 Когда Бог смотрит на меня и вас, 그렇게 보신다는 거예요. Он смотрит такими же глазами. 저 여러분들 안에 Внутри нас 그리스도의 생명이 있는 거예요. есть жизнь Христа. 하나님의 아들이 살고 계신 거예요. В нас живет Сын Божий. 그러니까 저 여러분들을 보면 Поэтому, когда Он смотрит на нас, 항상 그 아들을 보는 것처럼 기뻐하시는 거예요. Он радуется так, словно видит в нас своего Сына. 여러분들이 여러분 자녀를 보듯이 Когда вы смотрите на своих детей, 하나님이 저 여러분들을 보신다는 거예요. и также Бог смотрит на нас с 좀 вами. 실수하고 넘어져도 Конечно, мы ошибаемся и 좀 падаем. 힘들어도 Нам тяжело 우리를 бывает. 끝까지 사랑으로 품어주신다는 거예요. Но Он до конца любит нас и принимает нас. 아멘. Аминь. 여러분 예수님이 저와 여러분들 안에 거하시기 때문에 Иисус пребывает внутри нас. 하나님이 주시는 어떤 기쁨과 자유함이 있는 것이. Поэтому у нас есть радость и свобода от Господа. 그러나 내 자신이 주인 되어 살아간다면 Но если я живу, будучи сам себе хозяином, 그러한 하나님의 주시는 기쁨을 누리지 못한다는 тогда 거예요. радостью Божьей я не могу наслаждаться. 그러나 늘 하나님 앞에 나아갈 때 Но если я иду к Богу, 내 안에 그리스도가 계신 것을 인식하면서 при этом осознаю, что во мне пребывает Христос, 하나님 내가 그리스도 안에 있습니다. я говорю: Бог, я во Христе. 당신의 아들이 내 안에 있습니다. Твой Сын, Отец, есть во 나는 мне. 하나님의 자녀로서 기쁨과 평안을 누립니다. Я, как Твой Сын, наслаждаюсь поэтому благодатью и удовлетворением. 참된 신앙생활은 Истинная жизнь веры 그리스도께서 나와 함께 사시는 것을 늘 인식하는 것입니다. — это всегда осознавать, что во мне пребывает и со мной живет Христос. 그러면 거기 안에 그리스도께서 주시는 놀라운 자유와 기쁨이 넘쳐난다는 И 거예요. тогда меня переполняет по-настоящему радость и Его свобода. 그리스도가 우리의 능력이 되시고 부활이 되시고 Христос стал нашей силой, нашим воскресением. 우리의 승리가 되시고 Он стал нашей победой. 우리의 소망이 되시기 Он 때문에 стал нашей надеждой. 우리 삶이 늘 기쁨과 감사함이 넘치게 된다는 것이죠. Поэтому жизнь всегда переполняется радостью и благодарностью. 갈라디아서 2장 20절에 보시면 Галатам 2:20. 사도 바울의 고백이죠. Исповедание апостола Павла. 어찌 보면 이것이 참된 신앙생활의 중심이겠습니다. Возможно, это центр истинной жизни и 이것은 веры. 우리의 믿음의 고백이 되기를 원합니다. Я желаю, чтобы это стало нашим исповеданием. 갈라디아서 2장 20절입니다. Галатам 2:20. 함께 읽겠습니다. Прочитаем. 내가 «Уже не я 그리스도와 живу, но 함께 живет во мне 십자가에 못 Христос.
그런 а 적이 что 이제는 ныне 내가 живу во 사는 것이 плоти, 아니라 то 내 живу 안에 верою в 오직 내 Сына 안에 Божия, 그리스도 사신 возлюбившего 것이다. меня 내가 и 입술과 하는 предавшего 것은 나를 себя 사랑하다. за 나를 меня. 위하여 자기 Аминь. 하나님의 아들. 아멘. 하나님의 아들을 믿는 믿음 안에서 Верую в Сына Божия я живу. 여러분 이 믿음의 고백에는 놀라운 승리가 있습니다. В этом исповедании веры заключена удивительная победа. 오직 내 안에 그리스도께서 사신 것이다. То есть во мне живет только лишь Христос. 아멘. 아멘. 내 안에 주님이 살아계신 것을 믿는 것. Верю в то, что во мне есть живой Господь. 그로 인하여 감사할 수 있는 것. Из этого я способен быть благодарным. 이것이 참된 신앙생활이라는 것입니다. Это жизнь истинной веры. 세 번째로 В-третьих, 그러면 그리스도께서 우리 안에서 사신다는 것. если во мне живет Христос, 그 구체적인 의미는 무엇일까? тогда что-то конкретно означает. 예수님께서 우리의 모든 인격이 되신다는 것. Иисус стал всей нашей личностью. 다시 말하면 우리의 삶의 모습 가운데 표현된다는 것입니다. Иными словами, Христос выражается в повседневном образе нашей жизни. 여러분들의 자녀들이 있습니다. У вас есть дети. 여러분의 자녀들은요, 이 겉모습, 엄마 아빠의 겉모습만 닮은 것이 아니라 Они похожи на вас не только внешне, 보면 좋아하는 음식도 닮아요. но даже у них вкус одинаковый с вами. 그래요, 안 그래요? Так или нет? 네. 여러분의 자녀들은 안 그렇습니까? Или у вас другие дети? 여러분, 엄마 아빠가 좋아하는 음식을 좋아하더라고요. Та пища, которая нравится вам, родители, нравится вашим 그리고 детям. 같이 이렇게 살다 보면 Вы живете вместе с ними. 먹고 마시는 것이 똑같으니까 Вы едите одно и то же, едите, пьете. 함께 닮아가요. Поэтому они становятся похожими на вас. 그 가족을 보면 닮습니다. Посмотрите на семью, она похожа. 여러분, 저희들 안에, 우리들 안에 예수님이 이렇게 들어오셨어요. А внутрь нас вошел Иисус. 우리 안에 살고 계셔요. Он живет в нас. 그러면 우리는 어떻게 변해야 되냐면 Тогда как мы с вами будем меняться? 그 그리스도의 성품과 인격이 우리의 삶을 통해서 나타나는 В 것입니다. нашей жизни проявляется его природа и его характер. 그러면 아이들도 보면 Посмотрите на детей. 우리들의 성품을 담습니다. Они же похожи на нас с вами. 이것은 교육한다고 되는 게 아니에요. Не потому, что мы сами этому их учили. 태어날 때부터 그것을 타고났어요. Они родились таким вообще от рождения. 성품과 기질이라 기질. Какой-то характер, темперамент. 그들의 어떤 성질들은 우리를 닮아갑니다. Они похожи в этом на нас с вами. 근데 우리가 예수를 믿는다는 것은 А то, что мы верим в Иисуса, 참된 신앙생활 한다는 것입니다. вообще истинная жизнь веры, 그리스도를 닮는 것입니다. это уподобление во Христа. 아멘. Аминь. 저 여러분들은 얼마나 그리스도를 닮았습니까? Насколько мы с вами стали похожими на Христа? 내가 5년 신앙생활하고 10년 생활하고 20년 신앙생활 했는데 Я верю в Бога 5, 10, 20 лет. 내 삶에 그리스도의 인격을 담지 않는다면 Но если при этом мой характер не похож на Христа, 우리의 신앙생활은 참된 믿음이었는가 돌아볼 필요가 있습니다. тогда нужно посмотреть, является ли вообще моя жизнь веры истинной жизнью веры. 여러분, 그리스도께서 우리 안에 사신다는 것은 То, что Христос живет внутри нас, 이러한 의미입니다. означает следующее. 갈라디아서 3장 27절에 보시면 Как сказано в Галатах 3:27. 갈라디아서 3장 27절에 보시면 Галатам 3:27. 이렇게 이야기하고 있습니다. Здесь сказано, 함께 읽겠습니다. мы прочитаем. 그리스도와 Все вы во 합하기 Христа 위하여 세례를 받은 крестившиеся 자는 во 그리스도로 Христа 옷 입었느니라. облеклись. Аминь. 아멘. 그리스도와 하나가 되기 원한다는 것은 То, что мы желаем быть едиными со Христом, 그리고 세례를 받았다는 것, 세례. и то, что мы крестились. 이거는 그리스도께서 우리 안에 들어와서 사신다는 То 것이죠. есть Христос вошел к нам вовнутрь, Он живет внутри нас. 그 삶의 모습은 그리스도로 옷을 입은 것과 같다. Это все означает, что мы с вами одели на себя Иисуса Христа. 사도 바울이 이 갈라디아 교회를 방문했을 때 Когда апостол Павел посетил Галатийскую церковь, 성도들이 어떠한 모습이었때 있었냐면 в каком образе там находились верующие церкви? 그들이 그리스도를 믿고 그리스도 안에서 자유함을 누려야 되는데 Они должны были верой во Христа, во Христе свободно наслаждаться. 그곳에 있었던 유대인들의 영향을 받아서 Но получили влияние иудеев, которые жили там. 유대인들은 누구예요? Кто такие иудеи? 율법적으로 하나님의 자녀들이었어요. Те, которые по закону являются детьми Божьими. 하나님의 선택받았던 사람들, Это избранный Богом народ, 하나님의 자녀라고 생각했던 사람들. которые думали о себе, что они дети Божьи. 그들은 그리스도를 믿는 것이 아니라 Но они не верили во Христа. 율법을 믿. Они верили в закон. 율법을 행함으로 말미암아 И думали, что соблюдением закона 구원과 의로움을 얻으려고 했던 거예요. можно получить спасение и оправдание. 그러니까 이 유대인들이 늘 비판하는 거예요. Поэтому иудеи постоянно критиковали. 저 말씀도 알지 못하는 자들이, Ты же не знаешь 저 слова. 율법도 지키지 않는 И 자들이 вы вообще не соблюдаете закон. 무슨 구원을 얻고 하나님의 자녀가 되었다고 О каком 이야기해요. спасении вы говорите, что за дети Божьи вообще вы? 그러니까 그 이방인들 중에 예수를 믿었던 사람들이 И те, которые из язычников веровали в Иисуса Христа, 예수를 믿고 구원 얻었는데 они говорили, я уверовал в Христа, я получил 그러니까 спасение. 저들처럼 율법을 지켜야 되나 보다. Но теперь необходимо, наверное, как
как иудеи, нам тоже соблюдать закон. 그들에게 어떤 종교적인 열심을 요구했다는 것이죠. Требуя ради какого-то религиозного старания. 금식하고 구제하고 Вам нужно поститься, заниматься благотворительностью. 그다음에 계속 절기를 지키도록 만들고 Нужно все время соблюдать какие-то праздники. 그들에게 점점 생명력이 사라지는 것이죠. Поэтому в них эта жизненная сила постепенно утрачивалась. 그리스도께서 주신 은혜는 사라지고 Благодать, которую давал Христос, в них стала утрачиваться. 형식적인 것만 남는 거예요. Осталась только лишь формальность. 사도 바울은 그들에게 이야기합니다. Обращаясь к ним, апостол Павел говорит, 너희가 그리스도 하나 되었다는 것은 то, что вы стали едиными со Христом, 그리스도의 옷을 입은 것과 같다. это то же самое, что вы оделись в этого Христа. 이것은 우리의 삶에 그리스도를 옷 입고 То есть необходимо в жизни облечься в этого Христа 그리스도가 행하신 것처럼 살아가야 된다는 거죠. и жить так, как жил Христос. 우리가 믿는다는 것은 То, что мы верим, 그리스도처럼 살아가라는 것이에요. означает, что мы должны жить, как Христос жил. 왜? 옷이라고 하는 것은 Потому что одежда 그 사람의 신분을 나타내죠. показывает наше 아, 저 положение. 사람이 군인처럼 옷을 입고 Он 있으면 одет как воин. 저는 나라를 지키고 군인과 같이 일하라는 것입니다. Значит, он солдат, который должен защищать свою страну, должен работать на благо страны. 또 의사 옷을 입고 있는 사람, Если человек одел на себя медицинский халат, 환자를 고쳐주고 значит, он должен исцелять 환자를 больных. 돕는 Он 것입니다. должен заботиться о больных 그 людях. 옷은 그 사람의 신분을 나타내고 Одежда показывает наше положение 그 사람이 해야 될 일들을 나타내는 것입니다. и показывает наши обязанности. 우리가 그리스도의 옷을 입고 있다는 거예요. А то, что мы оделись во Христа, 이게 참된 믿음이라는 거예요. это вообще истинная вера. 그러면 저와 여러분들 통해서 Через нас с вами 그리스도께서 행하신 것을 나타내야 된다는 것입니다. нужно показать то, что совершал Христос. 주님이 행하신 것은 무엇이었습니까? А что делал Христос? 모든 죄인들을 용서하셨고 Он прощал всех грешников, 그리고 모든 것을 사랑으로 품어주셨고 Он всех принимал с любовью, 그리고 모든 사람에 대해서 인내하셨고 Он имел терпение по отношению ко всем людям. 끝까지 기다려주셨던 사랑이었습니다. И это была любовь, которая умела до конца ждать. 그 제자들을 사랑하시되 Он любил своих учеников, 끝까지 и 사랑하셨다. причем их возлюбил до конца. 여러분 우리가 그리스도를 닮아간다는 것은 И то, что мы становимся похожими на Христа, 우리가 그리스도를 믿는다는 것은 то, что мы верим во Христа, 그 그리스도의 성품과 인격이 우리의 삶을 통하여 나타나는 것입니다. означает, что через нашу жизнь проявляется Его натура и Его личность. 이것을 한마디로 쉽게 요약하면 Если говорить об этом коротко, одним словом, 우리의 삶을 통하여 через нашу жизнь 그리스도가 나타나는 것. должен явиться Христос. 여러분 이것이 어떤 인격적인 수양이나 어떤 도덕적인 훈련으로 되는 것이 아니라 Это невозможно каким-то нравственным воспитанием или самоусовершенствованием, 늘 마음 가운데 이 마음을 품어야 돼요. но необходимо всегда иметь такое побуждение сердца. 저는 주님과 함께 하나가 됐습니다. Я стал единым с Господом. 나의 삶을 통하여 그리스도가 나타나기를 소망합니다. Я желаю, чтобы через мою жизнь Христос явился. 주님이 원하시는 것을 내가 함께 원하고 Я желаю того, чего хочет Господь. 주님이 보시는 것을 내가 함께 보고 Я смотрю на то, что смотрит Господь. 주님이 가시는 것을 내가 함께 따라가는 것이죠. Я пойду туда, куда пошел Господь. 그러므로 우리 인생 가운데 늘 이렇게 마음 가운데 생각해야 됩니다. Тогда необходимо всегда в жизни помнить, 나는 지금 주님이 원하시는 것을 행하고 있는가? делаю ли я сейчас то, что угодно Господу. 정말 힘들고 어려운 때 있으면 Когда мне по-настоящему трудно и тяжело, 누군가 나에게 상처를 주고 힘든 일이 있으면 когда кто-то меня ранил или обвинил, 내가 그것을 이기려고 하면 힘들죠. конечно, я пытаюсь это одолевать своими силами, мне трудно. 함께 원망하고 함께 비판하고 Я начинаю жаловаться, критиковать этих людей, 함께 미워하고 ненавидеть. 그럴 수밖에 없을 것입니다. Я просто вынужден так 그때 поступать. 주님께 그것을 맡겨야 돼요. Но если я доверяюсь Господу в этом, 주님, 나는 할 수 Господь, 없습니다. я не могу. 주님 어떻게 해야 되겠습니까? Что мне делать, Господь? 주님 나의 삶을 통하여 이렇게 이루어 주시옵소서. Соверши это, Господь, через мою жизнь. 그러면 주님이 우리에게 은혜를 공급하실 것이고 Тогда Господь нас снабдит своей 생명을 благодатью, 공급하실 것이고 снабдит своей жизнью. 그러면 내 마음 가운데 미움도 사라지고 Тогда в сердце у меня исчезает ненависть. 용서의 마음이 생겨나요. Возникает такое прощающее 그리고 сердце. 주님의 마음을 가지고 И тогда сердцем Господа 우리 가족도 섬길 수 있고 могу служить своей 우리 семье, 자녀도 섬길 수 있고 служить своим 우리의 детям 이웃들도 섬겨갈 수 и 있는 даже 거죠. служить своим соседям. 그리스도의 성품이 우리의 삶 가운데 나타나는 То 것입니다. есть в нас проявляется природа Христа. 이게 참된 믿음이라고 성경은 이야기하고 있는 И 것입니다. Писание говорит, что это есть настоящая вера. 우리의 삶을 통하여 나타나시는 분이 Тот, кто проявляется через нашу повседневную жизнь, 오직 예수 그리스도라는 거예요. только лишь один Иисус Христос. 아멘. 아멘. 여러분, 우리가 예수를 믿는다는 것은 То, что мы верим во Христа, 그분의 삶이 우리를 통하여 나타나지는 것입니다. означает, что через нашу жизнь проявляется Его жизнь, 그냥 жизнь 예수님만 Христа. 마음 가운데 모셔놓는 것이 아니라 Не просто я положил Христа в свое сердце и 그래 все. 주님이 나에게 삶에 함께 하셔 Да, Господь пребывает со мной в моей жизни. 그렇게 해놓고 예수님은 가만히 계셔요 라고 얘기하는 것이 아니라 И говорю Иисусу, постой, пожалуйста, спокойно, ничего не делай. 이제 나의 삶을 통하여 Не так, но через мою жизнь, 주님 나타나시옵소서. Господь, яви себя.
나는 주님을 살아내기를 원합니다. Я желаю, Господь, жить Тебя. 이게 진정한 제자요 믿음이라는 거죠. Это истинный ученик, это истинная вера. 그리고 갈라디아서 4장 19절에 보시면 И также Галатам 4 глава 19 стих. 이러한 놀라운 소망의 말씀이 있어요. Там есть удивительные слова надежды, 도전의 말씀이 있어요. слово вызова, 사도 바울이 이렇게 이야기합니다. слова апостола Павла. 갈라디아 4장 19절에 보시면 Галатам 4:19. 함께 읽겠습니다. Мы прочитаем. 나의 Дети 자녀들아 мои, 너희 для 속에 которых я 그리스도의 снова в 형상을 муках 이루기까지 рождения, 다시 너희를 위하여 доколе не 행한 수고를 изобразится в 하노니. вас 아멘. Христос. 우리 Аминь. 믿음의 모습은 Образ нашей веры, 우리 참된 신앙의 모습은 вообще жизнь истинной веры, 그리스도의 형상을 이루어가는 것입니다. что в нас изобразился Христос. 우리 자녀들이 엄마 아빠를 닮아갑니다. Дети становятся похожими на отца и на мать. 그 때로는 좋은 모습도 있지만 Конечно, есть какие-то положительные качества, 나쁜 모습도 닮아가요. но также подобляются плохие качества тоже. 우리 부모들은 좋은 모습을 닮기 원할 것입니다. Родители желают, чтобы дети были похожи в хорошем на них. 우리에게 있는 좋은 성품들을 닮기 원하겠다. Какие-то хорошие качества, чтобы они унаследовали. 여러분 우리가 그리스도를 믿는다는 것은요. А то, что мы верим во Христа, 시간이 지날수록 означает, что чем больше проходит 우리가 времени, 예수님처럼 변화되는 것입니다. тем больше я становлюсь похожим на Иисуса. 아멘. Аминь. 예수님을 믿고 사랑한다는 것은요. То, что я верю в Иисуса, что люблю Иисуса, 그분을 닮아가는 것입니다. означает, что я становлюсь на Него похожим. 우리 신앙생활은요. Жизнь веры 그냥 뭐 구원받고 믿고 구원받고 끝이 아니라 не просто уверовал, получил спасение и конец. 하나님 나라 갈 때까지 Но пока не придут Царство 내 Небесное, 안에 계신 그리스도를 따라 사랑하고 я живу, поступаю по Христу, пребывающий внутри меня. 그분의 형상을 이루기까지 И пока не достигну Его образа, 그분을 닮아가는 것입니다. я в Него подобляюсь. 아멘. 아멘. 이것이 우리 신앙생활의 모습이 된다. Это должно быть образом нашей жизни веры. 그리스도를 닮는 것, Уподобление во Христа. 그리스도의 형상을 이루어가는 것, Достижение образа Христа. 그것이 참된 신앙생활이고 Это жизнь истинной 거기에 веры. 영적인 성장과 성숙이 나타나게 된다는 거예요. Это наш духовный рост и наша духовная 자, зрелость. 그렇게 해서 참된 그리스도인이 된다는 것은 И становиться истинным христианином, 참된 신앙생활 한다는 것은 вести истинную жизнь веры, 또 우리의 삶을 통해 그리스도의 인격이 나타나고 означает, что у нас является личность 그리고 Христа. 그리스도를 닮아서 И мы подобляемся в этого Христа. 그리스도의 형상을 이루기까지 성장하는 것. Растем, пока не достигнем образа этого Христа. 그러면 그것을 위해서 어떻게 해야 되는가? Тогда что необходимо делать для этого? 우리의 노력이 아니라 Это не наше старание. 어떻게 이렇게 그리스도의 형상을 이룰 수 있는가? Как можно нам достигать образа Христа? 네 번째로 В-четвертых, 바로 성령을 따라 열매를 맺으라고 이야기합니다. необходимо, поступая по Святому Духу, нам приносить 이제 плоды. 이것을 우리가 이루는 것이 아니라 Но этого мы с вами достигаем не 내 сами, 안에 계신 성령께서 но Дух Святой, пребывающий в нас, 우리의 삶을 통해 그리스도를 닮도록 도우신다는 거예요. помогает нам уподобляться в этой жизни во Христа. 그래서 갈라디아서 5장 22절로 23절에 보시면 Поэтому Галатам 5 главе 22 по 23. 자연스럽게 무엇을 이야기하고 있냐면 О чем там говорится естественным образом? 성령을 통하여 열매 맺는 삶을 이야기하고 있습니다. О жизни, которая приносит плоды Святого Духа. 갈라디아서 5장 21절로 23절의 말씀. Галатам 5 глава 22-23. 같이 읽겠습니다. Прочитаем. 오직 Плод 성령의 же Духа, 열매는 사랑과 любовь, 희락, радость, 화평, мир, 담과 долготерпение, 양속, благость, милосердие, 온유하여 вера, 이 같은 것을 кротость, 금지할 воздержание. На 것이 таковых 없느니라. нет закона. Аминь. 아멘. 이것은 우리에게 성령께서 함께하셔서 То есть Дух Святой пребывает вместе с нами, 우리가 그리스도의 인격을 닮도록 чтобы были похожими на личность Христа, 그리스도의 형상을 이룰 수 있도록 чтобы достигали образа Христа. 우리를 도우신다는 말씀. Он помогает нам. 율법은 어떤 것을 행할 수 있는 능력을 얻어 주지 않습니다. Закон не дает нам силу, чтобы мы с вами могли что-то совершать. 성령을 따라 행할 때 Когда поступаем по Духу Святому, 이러한 열매 맺는 삶을 살 수 있다는 것입니다. когда есть способность мы с вами жить плодоносящей жизнью, 성령의 열매 맺는 삶은 плоды Святого Духа, 내 안에 계신 그리스도를 따라 살아갈 때 когда мы живем, поступая по Христу, пребывающему в нас, 자연스럽게 나타나는 모습이라는 것입니다. тогда плоды у нас проявляются естественным образом. 그러므로 참된 신앙생활은 Поэтому жизнь истинной веры 우리 안에 계신 예수 그리스도로 인하여 기뻐하고 — это радоваться из-за Иисуса Христа, пребывающего внутри нас. 내 안에 계신 그분을 인정하고 Того, кто в нас, признавать. 그분과 함께 살기를 원하고 Иметь желание жить вместе с Ним. 그것을 위해서 기도하는 것이. И об этом молиться. 주님, 나는 주님이 원하시는 삶을 살기 원합니다. Господь, я желаю жить так, как этого хочешь Ты. 주님, 나의 삶을 통하여 나타나시고 Господь, яви себя через мою жизнь. 내가 늘 성령과 함께 승리한 삶 살도록 도와주시옵소서. Помоги мне всегда быть побеждающим вместе с Духом Святым. 저와 여러분들은
참된 신앙생활하기 위해서 우리를 부르셨습니다. Он призвал нас для того, чтобы мы могли с вами жить по-настоящему жизнью истинной веры. 그리스도와 함께 승리하는 자로 우리를 부르셨습니다. Призвал для того, чтобы были побеждающими вместе со 여러분, Христом. 그리스도와 함께 할 때 Когда мы вместе со Христом, 하나님께서는 그리스도를 통하여 모든 복을 주신다는 것입니다. тогда через Христа Бог дает нам все благословения. 이미 우리는 복을 받은 사람이라는 것을 믿어야 된다. Нужно верить в то, что мы люди, которые уже получили благословение. 우리가 복을 받기 위해서 신앙생활하는 것이 아니라 Мы верим в Бога не для того, чтобы получить 이미 благословение. 우리는 구원을 얻었고 Мы уже спасены. 그리스도의 모든 승리를 얻은 사람이기 때문에 Мы уже обрели всю победу Христа. 참된 복을 누리라고 우리를 부르셨다는 거예요. Он призвал нас для того, потому что благословение могли мы просто наслаждаться. 그러면 여전히 우리는 이야기할 것입니다. Тогда мы по-прежнему скажем дальше так. 목사님, 여전히 우리 삶은 괴롭고 힘든 일이 많이 있는데 Пастор, по-прежнему есть много проблем, которые мучают мою жизнь. 여러분, 거기에 머무르는 것이 아니라 Не нужно на этом 우리의 останавливаться. 환경을 바라보는 것이 아니라 Не нужно смотреть на окружающую среду. 하나님이 그 아들을 통하여서 Через своего Сына 우리에게 그 모든 죄와 저주와 절망을 뚫고 이길 수 있는 승리의 능력을 주셨다는 것입니다. Бог дал силу победы, чтобы могли проходить через все проблемы, скорби, страдания и побеждать. 그 능력을 우리는 믿어야 돼. Эту силу нам нужно иметь, нужно в 그러므로 нее верить. 내가 힘들고 어려운 일이 있어도 아픈 일이 있어도 Если я заболел, мне трудно и тяжело, 그 환경의 저주와 절망 가운데 머무르지 말고 не нужно находиться в этом отчаянии, в этом 내 проклятии. 안에 계신 그리스도를 통하여 Но через Христа, пребывающего в нас, 나에게 승리를 주셨다. надо сказать, Он дал мне 이 победу. 믿음을 가지고 나아가야 된다는 И 거예요. нужно с такой верой идти вперед. 여러분, 참된 신앙생활은요, Жизнь истинной 내 веры 안에 계신 그리스도를 따라 사는 것입니다. – это следовать за Христом, пребывающим в нас. 그리고 그 주님이 주시는 승리를 누리는 것입니다. Этой победой от Господа наслаждаться. 그리스도를 따라 살아가게 되면 Если мы следуем за Христом, 그리스도의 형상을 이루게 될 것이고 когда мы достигаем образа Христа, 하나님의 주권과 형상을 회복하여서 восстанавливаем в себе суверенитет и образ Божий, 하나님이 주시는 놀라운 복을 누리게 될 и 것입니다. тогда благословение Бога мы сами удивительным образом просто наслаждаемся. 여러분, 우리의 노력을 하는 것이 아닙니다. Это не происходит нашими стараниями. 주님이 하십니다. Это делает Господь. 그 믿음이 있어야 돼요. Нам нужно иметь в это веру. 내 안에 살아계신 그리스도, Христос, который живет внутри меня, 그분이 나의 삶의 기쁨이 되시고 Он стал радостью моей 나에게 жизни. 능력이 되시고 Он стал моей силой. 나의 삶을 이루어 가신다. И Он созидает мою жизнь. 나의 삶을 이끌어 가신다. Он ведет мою жизнь. 나는 오직 주님만을 따라가리라. Господь, только за одним тобой я 그리고 пойду. 날마다 매 순간순간마다 И каждое мгновение, каждый 여러분, день 주님을 찾고 부르고 누리는 것입니다. будем искать Господа, призывать и им 여러분, наслаждаться. 참된 신앙생활은 Жизнь истинной веры 그리스도께서 우리 삶을 이끌어 가시는 거예요. это в том, что Христос ведет нашу 그리고 жизнь. 우리는 늘 인식하는 거예요. Нужно нам всегда 늘 осознавать, 주님을 찾는 것이죠. всегда искать Господа. 주님, 나와 함께 계심을 믿습니다. Я верю, Господь, что Ты пребываешь вместе со 나는 мной. 주님과 함께 승리할 것을 믿습니다. Я верю в то, что, Господь, с Тобой я буду победителем. 성령이여 나의 연약함을 도우시옵소서. Дух Святой, помоги моим немощам. 우리 함께 기도하겠습니다. Будем молиться, 말씀을 생각하시면서 вспоминая Слово. 하나님, 참된 신앙생활하기 원합니다. Отец, я желаю вести жизнь истинной веры.